Mwendwa, watinda ata mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ? Nĩ wa katano wa matukũ 6 ma mwei wa 10. Ndiũkethya na kũthokya nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo, na ĩndĩ nĩũngamĩte mwanyanĩ wake Robert Mũtukũ. Nyie nĩtawa Masi wa Kĩtaka, ũla ũkũnengele maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Gachagua kũkũlya magavana mamanthe nzĩa syĩ mwanya sya kwongelanga ũkolany'a wa ilovia sya koti. Malonza easya nũkũtũmĩa mũvĩa wake mweũ kũtethya mbaĩ ya Mũkamba nũndũ nĩ nthĩ nũmũ. Silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kũkany'a ala meũtwaĩsya myako mate na mavalũa ala maĩlĩte. Na atongoi ma kĩũteti kũkũlya ekali ma kaunti ya Kitui mombany'e mĩũnda yoo kũu meteelete mbua. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya twĩambĩĩa maũvoo maitũ kuma kũya kauntinĩ ya Makueni, na ĩndĩ nĩ ĩvinda yĩmwe ya atongoi kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩmavikĩĩa kwĩthĩwa maikwatana na kũkũlw'a mavikĩe kwĩthĩwa maithũkũma vamwe nĩ kana kũete ĩlembeta ya Ũkamba maendeeo. Nĩkyo kĩtina kya ũneeni wa ndongoi sya ĩkanisa na ndongoi sya kĩũteti kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba kana ila syavika kyathĩnĩ kya mboya kĩla kyaendeea kũya mũsyĩnĩ wa Malili nĩ kauntinĩ ya Makueni. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, livoti ĩsu ĩngwĩthĩwa ndiũnengeleelya yo o tũsongete na mbee nĩ kyathĩ kĩ na atongoi kauta kuma ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba. Katũsonge na mbee tũkunĩkĩle maũvoo makonetye minista mũvĩanĩ wa ngwatanĩo ya ĩlembeta ya nthĩ sya Africa ya umĩlonĩ wa sua na nthĩ nũmũ Penina Malonza nĩwaweta kana mũvĩa wake mweũ nĩ ũtethya ĩlembeta ya Ũkamba nũndũ nĩ ĩmwe ya nthĩ ila nũmũ kwĩsĩla kũkwata lĩu wa ũtethyo na kĩw'ũ vala wenda Akamba mamũkwate kw'oko kavindanĩ kaa weteelete kwosa ovisi ũsu mweũ. Na ĩndĩ Penina aineena na aandĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Kitui ĩtina wa kũkomana na atongoi ma ikundi sya SACCO Kitui nĩwaweta kana vala watiĩla mũvĩa wa ũtalii na nyamũ sya kĩthekanĩ ena mũĩkĩĩo kana mũnyanyae Alfred Mutua nũkwĩthĩwa aitwaĩĩsya mũvĩa ũsu kwa iwango sya ĩũlũ. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Onesmus Talo. Minista mũvĩanĩ wa ngwatanĩo ya ĩlembeta ya nthĩ sya Africa umĩlonĩ wa sua na nthĩ nũmũ Penina Malonza nĩwathokye ĩtambya ya Mũsumbĩ William Ruto ya kwĩka mawalyũku katĩ wa nzama yake ya cabinet, vala Penina ũnathamiswe mũvĩanĩ ũmwe na ũla weteelete kwosa ovisi. Penina aineena na aandĩki ma maũvoo mũkaawanĩ ũmwe vaa mũsyĩnĩ wa Kitui nĩwaweta kana mũvĩa ũũ nĩũthi kũtethya ĩlembeta ya Ũkamba kwa kwĩthĩa ĩlembeta ya Ũkamba ĩthĩĩtwe ne ĩmwe ya nthĩ nũmũ vaa nthĩ ya Kenya, vala yũvikĩa na kũtetheka na lĩu wa ũtethyo na maũndũ makonetye kĩw'ũ kuma mũvĩanĩ ũũ mweũ wake. Na nenda kwasya kana kĩndũ kĩu Ũkamba witũ wĩ nthĩnĩ wa ila syĩtawa arid and semi-arid. Na kwondũ nenda kwasya, ĩĩ nĩ ministry ĩmwe vile vile ĩkũthi o kũmũtethya o ũndũ ministry ya tourism ĩnamũtethasya. Na mũno katika kũsisya mathĩna ala me kũu kwa nthĩ sya mũnyalo, na mũno mũno maũndũ ma kĩw'ũ, na mũno mũno maũndũ ma ũkwati, na mũno mũno maũndũ ma pia emergency, maũndũ ta ma drought, nũndũ kũu kwitũ kwĩthĩawa na mũnyalo, nĩ kenda tũsisye ũndũ tũtonya ũtetheanĩsya maũndũ ma kũnengane ũtethyo o mũnini ta wa mwolyo, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa andũ maitũ ala me katika Kenya itũ na me katika nthĩ sya mĩnyalo nĩmatetheka. Penina nĩwaweta kana ĩtambya ya Mũsumbĩ William Ruto ya kwĩka mawalyũku ndyaĩle kũlikwa ũteti, aiweta kana Mũsumbĩ aneekie kĩĩ kwaĩlya ũthũkũmi wa silikalĩ yake na kũvanga maminista make kwĩanana na ũtonyi ũla me naw'o. Na kwondũ nenda kũhakikisha rais witũ kana nĩngũthi ũthũkũma na kĩthito, o ũndũ nĩnathũkũmie kũya kwa tourism, na nĩngũthi kwĩthĩa nĩ pillar yake ya kũtetheesya nthĩ yitũ kũkĩla na mĩtũkĩ ũndũ vatonyeka katika uchumi witũ na katika maendeleo ma nthĩ ĩno yitũ. Na kwondũ nenda kwasya ta Ũkamba, nĩnĩsĩ nĩmũũtũnga mũvea vamwe nakwa nũndũ wa ministry ĩsu, na pia mwĩtũnga mũvea nũndũ wa Mheshimiwa Waziri witũ Mutua pia nũndũ wa ministry ĩla ũlikile. Pena kũendeea, nũndũ yumie Mũkamba na yalika Mũkamba. Kwondũ vena kũendeea kwa ministry ĩsu, na tĩasya kana nĩtoonewa Akamba, tinaumĩsw'a kwa ministry ya tourism na tũkaaswa, kana tũkaumĩsw'a Mutua na tũkaa, lakini ithyonthe vai mũndũ ũnavutwa. Kyu nĩ kĩndũ kĩnene mũno kya ũtũngĩa Ngai mũvea. Nũndũ twinaasya kĩvĩla ona kĩva katika Kenya itũ, lakini kĩla kĩvo nĩtĩ reorganisiwe. Ona wĩ o vo, Mwandu Penina nĩwaweta kana mũvea wa ũtalii na ũla ekwatĩlĩle na wanengelelwe mũnyanyae Alfred Mutua, ena mũĩkĩĩo kana Mutua nũkũtwaĩĩsya mũvea ũsu na mbee na aiminũkĩlya mĩlatĩ ĩla Penina eanambĩĩsya. Lakini nĩndotũngĩa mũvea nũndũ nĩndatie kũamũkya tourism kana maũndũ ma ũtalii paa nthĩ itũ ya Kenya, na vala namĩtiĩla nĩna wĩkwatyo kana ĩla mwenzangu Waziri Mutua ũkũka, Kenya nĩkũsonga mbee vanene. Kĩla kĩnini nĩkie na kĩla kĩnene ũkũka ĩka, yonthe nĩtĩwĩkĩa nthĩ ya Kenya, nũndũ target yakwa ĩnaĩ kũete atalii zaidi ya 10 million in days to come. Wĩthĩa nĩtwaneenea myaka ĩ ĩtatũ ĩtiele kana ĩna, tũvikye milioni 5, na myaka ĩsu ĩngĩ yũkĩte tũivikya milioni 10 kana milioni 20. Na kwa ndũ nĩnĩsĩ target isu nĩngũnenge Mutua ayose ovisi, na nĩnĩsĩ nũkũthũkũma nesa. Ũseo ũla wĩvo tumie region ĩmwe. Penina aweta kĩtina wa kũkomana na ndongoi sya ikundi sya SACCOs vaa kauntinĩ ya Kitui, kĩeleelo kĩnene ne kũmbany'a ikundi isu no kana kũkomana na minista mũvĩanĩ ũla ũkonetye SACCOs vaa nthĩ ya Kenya mbee wa kũtambũka na kũkomana na ikundi isu. Ũndũ ũmũnthĩ nĩkomanĩte na leaders itatũ itatũ kuma kĩla SACCO, na nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtweetũngĩanĩa vamwe na twasya direction nĩ ĩkũ. Nũndũ nĩmwĩsĩ kũya serikalĩnĩ nene, oyu kwĩna mĩvĩa mingĩ ĩtonya ũtethya amwaitũ. Wĩ ũmwe mũvĩa wa gender, wĩ ũmwe mũvĩa ũla ũũngamĩe i SACCO, na nũndũ nĩnĩneethĩtwe nĩneenete na waziri mwenzangu, nasya nũenda ũtembelea Kitui akomane na iveti ii, nĩw'o kĩtumi neethĩie nĩkomane namo, na nĩ kenda wĩthĩe nĩnamatayarisha. Aũme mũeni ayũka andũ nĩmakũnaa ngũa. Kenda wĩthĩe andũ aa makwa nĩnamombania ndakese kũka kũũ na indũngĩa ripoti ĩte nzeo kana iveti sya Kitui syĩyũmbanĩtye kũ benefit katika maũndũ ma serikali. Ndilivota Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee, tũikunĩkĩla maũvoo kuma kauntinĩ ya Masakũ, vala silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla mũvĩa wa itheka nĩyaumya ũkany'o mũvyũ kwa andũ ala meũtwaĩĩsya myako mate na mavalũa ala maĩlĩte kuma kwĩ mũvĩa ũũ wa Ũkamba wa Mavoko. Nĩmekwĩthĩwa makwatĩkana mayĩosewa matambya mai ma kĩmĩao yĩvo kwomboangĩwa myako ĩsu. Ũkany'o ũũ nĩ kuma kũla kwĩ minista mũvĩanĩ wa itheka silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, Nathaniel Nganga, ĩvindanĩ yĩla wakũsĩĩa kwombowa kwa mwako ũmwe ũla wakĩtwe kĩthekanĩ kya silikalĩ Ũkamba wa Mavoko kauntinĩ ya Masakũ. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Dan Mwongela. Aineena ĩvindanĩ yĩla watongoesye ĩseo ya kwomboa kwa ũkũta ũla weakĩtwe kĩthekanĩ kĩmwe kya silikalĩ kya eka mbee wa 60 kĩla kĩ kĩsionĩ kya kwa Mũlinge, Mũlolongo, Ũkamba wa Athi River, minista ũũ mũvĩanĩ wa itheka silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, Nathaniel Nganga, nĩwaelesya kana silikalĩ ĩno ya kaunti ya Masakũ ndĩĩsa kwĩtĩkĩlya andũ make myako ya kũtwaĩĩsya viasala ithekanĩ sya silikalĩ. Tuko hapa kuenforce hiyo notice ya demolition. We understand Mavoko has been a scene of crime when it comes to public land and land issues. We will have to straighten this matter up. I want to give a warning to all developers that are developing without approvals from the land department. Ĩngĩ, minista ũũ wa mũvĩa wa itheka silikalĩnĩ ya Masakũ nĩwathingĩlĩla kana no nginya ala meenda kwaka myako kĩvathũkany'o ya viasala kauntinĩ ya Masakũ maatĩĩe mĩao ĩla yĩkĩtwe nĩ kenda kũkwata mavalũa ala maĩlĩte kuma mũvĩanĩ ũũ wa itheka silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ. Those that are using forged documents to do development on their properties, and those that are forging documents to develop land within Machakos County, this is a warning to all of you. We are coming for you. Nobody is allowed to undertake any development without approval from our office. Letters to be signed and issued from our office. For those that are forging documents, tutapatana na nyinyi kwa ground. Sio sisi ati tunakaa kwa ofisi. We are here to defend the people of Machakos and the county government of Machakos to ensure that the rule of law is followed. If you come and invest in Machakos without following the due procedure, then you will expect us to meet you on the ground. And it will be painful, like you can just see. Before you do any of your development, make sure you get authentic documents, authentic approvals from the department. We will not condone this kangaroo business any other day. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kwa Mũlinge Mũlolongo, kauntinĩ ya Masaku. Tũisonga na mbee nĩ kana twelekela kũya kauntinĩ ya Kitui, vala ene nthĩ kana imwe sya ndongoi sya kĩũteti nĩsyaumya ũkũlyo kũla kwĩ ene nthĩ ma kaunti ya Kitui, na mũno kĩsio kya Mwingĩ, maseũvye mĩũnda yoo ĩvindanĩ kana kavindanĩ kaa tweteele mbua nene ya El Nino, no kenda kũĩkĩĩthya kana nĩ mĩũnda yoo nĩyavikĩĩa kwĩthĩwa yĩkwata ngetha ĩla yaĩlĩte. Na ĩndĩ ene nthĩ aa ĩngĩ nĩmakũlw'a mavikĩe kwĩthĩwa maithama mbũsĩnĩ na kũndũ kũla kũngĩ kũtonya kwĩthĩwa kũilikya mathayũ moo mĩisyonĩ mbua ĩno ya El Nino yooka. Livoti yũmbanĩtw'e nĩ Welina Mũsangi. Moneena na kameme kaa, mũtongoi ũsu nĩ MCA wa ward ya Mumonĩ nĩ Mwingĩ ya Ĩũlũ, Titus Kasinga. MCA aa nĩmaweta kana nĩ mbua ĩkwĩkwatĩswa kwĩthwa yĩ mbingĩ kwa kĩĩ, mokũlya aĩmi maseũvye mĩũnda yoo ũndũ vaĩle. Nĩtwĩsĩ kana kavinda kala tweethĩie na mbua ya mũthemba ũsu katika nthĩ yitũ ya Kenya, nĩkweethĩiwe na wanangĩko vamwe o na kũsya mathayũ ma andũ. Nĩenda kũkũlya aĩmi maitũ mambĩe kũseũvya mĩũnda yoo, kana maseũvye mĩũnda yoo kiasi kya kwĩthĩa ĩtonya kũkwatĩa kĩw'ũ kĩla tũkũ expect kĩthĩwe kĩ kingĩ ĩla mbua ĩkwĩthĩa ĩkua, kana kĩla kĩtawa runoff water, nĩ kana wĩse kwĩthĩa kĩw'ũ kĩu nĩkĩtonya kũtũmĩka kũendeea kũea mĩmea ĩla yĩĩthĩa mavandĩte. O na ningĩ nao, kũseũvya kwa mbenzi isu, nasyo ũkeethĩa ĩtonya kũkwata mũthanga ndũkathi, nĩkwĩthĩa ethĩa kĩw'ũ kĩkeethĩa kingĩ, no nginya mũthanga wĩthĩa ũtonya kũthi. O ta ũu, aĩmi aa nĩmakũlw'a mavande mbeũ ĩla yaĩle kavindanĩ kaa ka mbua mbingĩ no kenda kũĩkĩĩthya nĩmakwata ngetha nzeo. Kũseũvya kwa mbenzi isu, nasyo ũkeethĩa ĩtonya kũkwata mũthanga ndũkathi, nĩkwĩthĩa ethĩa kĩw'ũ kĩkeethĩa kingĩ, no nginya mũthanga wĩthĩa ũtonya kũthi. Isya nĩmavanda mbeũ kũlingana na ũndũ ũla mootavw'a nĩ ataalamu ma maũndũ ma ũĩmi na ala ma weather. Nĩtũtavĩtw'e ngalĩko ya Mumonĩ tũkeethĩa na mbua ya milimita ĩũlũ wa 400, na nĩ wĩkwatyo witũ na kĩlungu kĩĩ kitũ kya Mwingĩ ya Ĩũlũ, nĩ wĩkwatyo witũ kana mbua ĩsu ti mbua nini, na ĩndĩ mbua ĩsu nĩtonya kũtũtiĩa ngetha nzeo, ethĩa ĩkaua kwa kũlingana na ũndũ ũla ũtabiri ũilyĩ. Mavande mbemba ila ĩtonya kwenda mbua mbingĩ. Ene nthĩ aa yĩngĩ nĩmakũlw'a maĩkĩĩthye kana nĩmavanda mĩtĩ vamwe na kũthamĩĩa vaasa na mbũsĩ no kenda kũsiĩĩa mbanga na mathayũ kwasyo kavindanĩ kaa ka mbua nene. Ũkethĩa atũe ũsĩnĩ vakuvĩ na ũsĩ, aamanza, o na ũkethĩa no kwa jirani, akathi nĩ kana akamba kwĩvitha mbua yaneneva, nũndũ twĩkese kũsya mathayũ, o vamwe na indo na syĩndũ ila ingĩ, mĩtĩ, nũndũ mbua ĩno ĩthĩa ĩkethĩa nene. Nĩtwĩsĩ kana mĩtĩ nĩ nzeo, nĩsiĩĩaa maũndũ ma kũthi kwa mũthanga, o na nĩetae muunyĩ na nĩkusasya mbua. Ndeto syake nĩsyakwatwa mbau nĩ MCA wa ward ya Kyusoni Mwingĩ ya Ĩũlũ, vala wakũlya asyai namo masũvĩe syana syoo no kenda kũsisiĩana na mbanga. Wĩse kwĩthĩa nĩtwateka advantage ya mbua ĩsu, tũvande mĩtĩ kwa wingĩ nĩ kana wĩse kwĩthĩa climate kitũ nĩkya change kuma mbua ĩsu yamina ũkya, na tũivanda malĩu ala matonya kwĩthĩa makũmĩĩsya mbua ndaasa, na mũno mũno pia tũisyoka tũsisye syana sitũ ĩvindanĩ ta yĩu, wĩse kwĩthĩa twĩnasilekya ovyo ovyo syĩkese kũkuwa nĩ kĩw'ũ na tũkũsya mathayũ. Ala mena syana nini syĩ sukulu vaasa, wĩse kwĩthĩa nĩmamanya ũndũ syana isu sitonya kwĩthĩa sikũthi masukulu. Nake MCA wa ward ya Ngunĩ nĩ Mwingĩ ya Katĩ Jeremiah Mũtũa nũkũlĩsye serikali ya kaunti ĩĩ ya Kitui ĩvikĩe kũtalany'a mĩtalatala ĩla ĩkĩĩte no kenda kũĩkĩĩthya kana mbanga nĩsyasiĩĩwa. Tũkwia, tũkwĩkĩa mbenzi, twĩkavande lĩu na tũkũkĩla vamana. Nũndũ kĩw'ũ kĩu kĩw'ũ kingĩ, na mũũnda waku wĩ flat, na kwĩ kũndũ mũũnda ũtonya kũkuwa, ĩla ĩtwa soil erosion, wĩthĩa twavandĩa mana. Ya disaster management, nĩtũkwenda tũmanye chief officer ũla ũũngamĩe that department ya disaster management atũtavye ta county ĩ prepared ata maũndũ ano ma floods mokĩte, nũndũ kũkwĩthĩa kwĩna kĩw'ũ kingĩ vyũ. Malelũ makathũka, wĩthĩe maĩsilĩka. Is the county government, how are we ready in this one? Mĩũnda yitũ ĩkathũka, no kwĩthĩe kwĩna pests kana attack ya indo sya kĩthekanĩ itonya kũtuma lĩu witũ ũthũka. As county government, ithyĩ twĩ tayari ata? Na nasya nĩnonie statement mbunge yeetwa ya ĩkũlĩtye serikali matũtavye how ready they are nthĩnĩ wa maũndũ ano ma floods mokĩte, mbua ĩla yũkĩte, and things associated. Nĩ ũthuthyo ũla ũendee kuma kwĩ mũĩmi nĩ imwe sya ndongoi sya kĩũteti maĩkĩĩthye kana kavindanĩ kaa twelekele mbua ya El Nino nĩmatũmĩe ĩvuso ĩĩ kũvanda no kenda kũĩkĩĩthya kana nĩmokitana na nzaa kavindanĩ kala kaũntĩ ya Kitui ĩthĩĩtwe ĩmwe katĩ wa kaũntĩ ila syĩvinyĩĩawa mũno nĩ nzaa. Kũripota vilingi wa maũvoo kuma sokonĩ wa Kyuso, Mwingĩ ya ĩũlũ kaũntĩnĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Nake mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwakũlya magavana mamanthe nzĩa syĩ mwanya sya kwongela ũkolany'a wa koti kaũntĩnĩ o ũndũ ũmwe na kũsiĩĩa mavuthi kana mavuthi ma wangangany'a wa mbesa sya mwene nthĩ silikalĩnĩ sya mĩtuũko. Gachagua na ũla kwĩ ũmũnthĩ wakomana na magavana nthĩnĩ wa kĩkalo kya kũanĩa ĩũlũ wa kwĩana kana ĩũlũ wa mwĩana wa ũthũkũmi wa kaũntĩ nĩwaweta kũvikĩĩa oyu kaũntĩ syonthe iyĩkĩĩte matambya maĩlu kwĩanĩsya wendekethyo wa katiba wa kĩlungu kya 35 ĩũlũ wa 100 takyo kĩlungu kĩla kĩnini kĩla kaũntĩ syaĩlĩte ũkolany'a koti. Na ĩndĩ livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Benjamin Mwaka. The Deputy President of the Republic of Kenya. Akomanĩte na magavana mawĩkalonĩ ma mũnini wa mũsumbĩ mũtaani wa Karen vaa mũsyĩ Nairobi, syĩkalonĩ syoo sya kĩla ĩvinda kũthũima mwĩana wa ũthũkũmi wa mĩtiũko. Gachagua nĩwookĩlya makũlyo manene kũkony'a ũthũkũmi kaũntĩnĩ syonthe na mũno mũno nthĩnĩ wa ũkolany'a mũnini wa koti wa nthĩnĩ ũla wĩtawa kwa Kĩsũngũ own source revenue. We have noted with a lot of concern that the level of own source revenue collected is still below 35% of your estimated potential, especially areas such as property tax, which is a low-hanging fruit. Excellencies, as we agreed in our last meeting, please do streamline your revenue collecting systems with a view of optimizing your existing own resource revenue system by digitizing and automating your revenue systems and sealing leakages. Ĩngĩ nĩwathingĩla silikalĩ nĩminĩte ngalĩkonĩ ĩĩ yake kũnenga kaũntĩ mbesa syoo kĩla mwai nthĩnĩ wa ĩvinda ĩla yĩanĩu, na kwoou vaingwa kĩtumi o na kĩmwe kwa kaũntĩ kwĩthĩwa na mathiĩ ma ũthũkũmi mate maĩve, yaani pending bills, imwe ikusanĩtye kuma na ku mwakanĩ mũvĩtu wa silikalĩ. In view of the timely disbursement, I strongly urge you to fast-track payments of pending bills on first in, first out basis. Indeed, we should not be having pending bills for the last financial year. Delayed salaries to the county staff should also be a thing of the past. Kũvikĩa oyu, silikalĩ sya kaũntĩ nikwatĩte mbee wa silingi bilioni 61 kuma kwa silikalĩ nene nthĩnĩ wa budget yonthe ya silingi bilioni 385.4 ila kaũntĩ ivathĩwe nĩ mũvĩa wa kĩnandũ mwakanĩ ũũ wa silikalĩ. Of the 385.4 billion shillings allocated to the counties for the 2023/2024 financial year, out of which 61.1 billion has been disbursed to counties as an equitable share. O na wĩ o vo, nĩwathingĩlĩla President William Ruto nĩwathanĩte kũtiũũkya maũthũkũmi onthe ma kaũntĩ kĩ-katiba ta nzĩa ĩmwe ya kwaka silikalĩ ii sya mĩtiũko, ateo nĩwenda silikalĩ sya kaũntĩ syambe mbee kwĩvanga nesa ũndũ wa kũthĩnĩkĩa ngalama ya ĩũlũ ya ũthũkũmi kaũntĩnĩ ii, kwĩvo kũkitana na ũlũsani na ngalama ya wingĩ wa athũkũmi, yaani county wage bill. As we finalize on devolving the remaining functions, we have noted with a lot of concerns some emerging threats to devolution. Among the threats is the ever-rising wage bills that is slowly eroding the amounts appropriated for development expenditure. Such wage increases are not sustainable, both in the short term and in the long term. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Naw'o ũneenany'a wa bipartisan ũkaendeea kyumwanĩ kyũkĩte, na ĩndĩ nĩ kuma mũthenyanĩ wa wakelĩ vala mekũnengane mwanya wa maũndũ atano ala mendekethetw'e mavikĩe kwĩthĩwa maiosa mwanya wa mbee. Kwatĩanĩe nake ngavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire nĩ kana kũvikĩĩa oyu nĩmakwatĩte mawendekethyo 258, na ala mekwĩthĩwa maithĩnĩkĩa kana maweta kana mekwĩthĩwa maimathĩnĩkĩa onthe, na kana ona ethĩwa methĩwa maithũkũma mũvaka weekend. A total of 258 memoranda that we have received. Further, by the close of the stakeholder engagements, the committee had received oral submissions from 60 stakeholders and 704 persons drawn from the stakeholders who appeared before the committee since Monday. This has been one of the most consultative processes that one can ever come across. And we are eternally grateful to Kenyans who came out in large numbers and from all walks of life to give their views to this committee. Now, those views will be taken into consideration. So, as a way forward, we have agreed that we will be resuming work as a committee on Wednesday, but in the meantime, there's work for the technical committee to do, and we'll be looking at all the five issues as we agreed at the beginning of our talks, and we will be able now to begin consensus building on the five issues starting on Wednesday, and we will be working, you know, long hours, probably into the weekends, until we are able to build consensus on those issues. We also wish to inform Kenyans that even those issues that were brought before us that may not have been part of the five issues, and which issues we consider to be important, we'll also give them time and think through them and give consideration of the same issues. You will know that from next. Mũsyaĩĩsya livoti ĩsu yekwĩthĩwa ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee, ĩndĩ twĩ na maũvoo angĩ kauta mesanĩ yitũ. Ndũkathi vaasa. Inengo nĩ kĩvathũkany'o, na kĩnengo kya mũndũ nĩ kyake. Ũseo wa kĩnengo nĩ kana nĩ kĩndũ mũndũ ũsyawa nakyo, na ti ũndũ wosawa kĩlasinĩ. Ĩngĩ mũseo twakomana nthĩnĩ wa kĩlungu kya Inengo, twĩkwatĩanĩa na mũtwaĩsya wa syathĩ na mũthekany'a. Chini, twende chini, juu kidogo, juu kidogo, twende, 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 twende. Nĩũkũvundĩasya ũtw'ĩkĩe kau. You apart from part way, you know, andũ angĩ sio nũndũ na ingĩ mena syĩndũ ingĩ nasyo ndona kwitũmĩa. Mũndũ wĩna kĩnengo akakosa mũndũ wa ũmũkwata mbau nĩ kwa kana akalea kumĩla. Twĩna mũrembo ũmwe ũla wĩna kĩnengo kya kwanakavya syĩndũ sya nyũmba kana interior deco. Kekĩo vau mbee alafu ĩka solo. Ũmũnthĩ tũkwatĩanĩe na producer wa mbathi before wamba ũthi sukulu. Nĩ kĩndũ weesĩ, weka. Nĩ kĩndũ neesĩ. Nĩ kĩndũ weesĩ. Nĩ kĩndũ neesĩ. Yu nĩ sukulu yu. Mambundĩasya kĩndũ kĩla nĩsĩ. Ye nĩ ta kũ-confirm kĩla nĩsĩ kana nĩ kyaw'o. Wĩ sawa. Wĩ sawa vyũ. Ithyĩ vaa Mũtongoi TV nĩtwĩyumĩtye kũkwata inengo kĩvathũkany'o kw'oko na kũsyumĩlya. Nĩ comedian na nĩ dancer na nĩ MC. Komana na Betty Wambua kĩlungunĩ kya Inengo kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza tune. Psalms chapter 119 verse 105. Your word is a light for my feet, ever shining on my way. I have made an oath and kept it, to be guided by your upright decisions. I am greatly troubled. O Lord, give me life in keeping your word. Amen. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza. Unakuwa mji wa Bwana. It will be a place of revival. It will be a place of miracles and signs and wonders. Kitui, behold, restoration is coming to you. Pastor Wilfred Lai, in conjunction with Kitui Pastors Fellowship, invites you to Kitui Big Crusade to be held at Kitui Stadium from the 12th to the 15th of October this year, from 4 p.m. to 7:30 p.m. When you make wrong decisions in life, you will end up in hell. God has sent me to you to tell you, this is the time for you to repent, that you turn away from your wickedness and turn to God. Tuachane na watu waendelee kuteswa na wachawi ama tumalizane na wachawi. Wengine wanatumia uchawi kufanya biashara. Your time is up. Ĩvinda yaku yĩyathela. Come, let us plunder hell to populate heaven. Wa kĩko ũla wĩkumbĩlĩte soko wa Matuu no ũminiwe nĩ kwambatangw'a kwa soko ũyũ nginya kĩwango kya municipality. Ũu nĩ kũatĩana na nzama ya decentralized units mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ ĩla ĩtongoew'e nĩwe mwene kĩvĩla MCA wa wodi ya Makutano Mwala, na ũla nĩ Brian Kisila, ĩla metambũkĩte sokonĩ ũyũ kũmbana, kana kũmbanĩa livoti yĩ mwanya ĩũlũ wa ũndũ ĩko yĩkathĩnĩkĩawa sokonĩ ũyũ. Nzama ĩno nĩyathana kwĩsĩla ũtongoi wa ngavana Wavinya Ndeti ta ĩkũsukumĩĩa kũĩkĩĩthya kana soko ũyũ nĩwanengwa kĩwango kĩla kyaĩlĩte. Livoti yake Ben Mũsaũ. Nzama ĩno ĩineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa ndambũka ya ũkunĩkĩla ũndũ ĩko yĩkathĩnĩkĩawa sokonĩ ũyũ, nĩyaweta kana thĩna mũnene wa kĩko ũla wĩkũmbĩlĩte soko ũyũ no ũminiwe kwa kũkĩlangya soko ũyũ wa Matuu nginya kĩwango kya municipality. Komitii ya mbunge ya Masakũ ya ĩtawa decentralized unit ĩla ĩsiasya municipality na urban planning, including garbage collection. No ũmũnthĩ tũkĩte ũsisya challenges ila syũ face akaaji ma Matuu mũno mũno katika area ya garbage. Na ĩtwona soko ĩno nĩ nene na yĩna ma challenges maingĩ mũno, sana sana aa ma mavuti. Na ta twĩ committee nĩtwaandĩka recommendations sitũ, tũkomane na waziri ũla ũsikanĩte, na tũikomana na ngavana, nĩ kenda tũ make sure akaaji ma Matuu vamwe na twĩsĩle kwa Mheshimiwa Ndawa, nĩtwakwatana nake nĩ kenda soko ũyũ ũthi mbee. Kya kelĩ, nĩ matavya akaaji ma Matuu kana Matuu nĩyavĩtũkĩthw'e kwĩ municipality, na nĩyo soko ĩla nene vyũ after Mavoko, after Masakũ, nĩyo nene vyũ. Na ithyĩ ngalĩko ĩno ma weũnĩ, nĩyo ĩtũkwatĩe kĩviasala. One of the roles ila syĩmba iplaywa nĩ municipality, number one, nĩ issue sya ũtheu, garbage collection, na also ku address issues sya liquid waste. So the moment we attain this status ya municipality, problem ii ikemba si almost solved syonthe. In fact, kwamba ũseũvye municipality itself peke yake, yĩmba ya solve these problems. Nũndũ kĩndũ yu kamanengiwa nĩ municipality, na tekemba na municipal board, ila kemba ĩkwete syĩndũ isu. Nũndũ katika wathi katika municipality, ati nasema Masakũ, Mavoko, Tala, Kangundo, ĩko yĩi manengeawa nĩ DU ta kũu kwitũ. Nũndũ wathi katika kamino, na makwataa mbesa from outside. Tikakwata funding from World Bank na other nini, other institutions. Kwoou problem ĩno, kĩu ĩla nene vyũ, nĩ kwamba kũ elevate town to municipality. And again, you are aware, the County Assembly of Machakos approved a motion which I tabled. Yaasya kana Matuu na town ingĩ si elevatiwe Masinga yĩ nthĩnĩ na Mwala na Kathiani, nasyo ikwate status ya municipality. And I'm very sure nĩnĩkĩte conversation na governor, na kĩndũ kĩĩ katika very advanced stage. MCA wa wadi ĩno ya Matuu, Judas Mbili Ndawa, eweta soko ũyũ ta wĩthĩĩtwe na ĩko kwa kavinda, na ve na vata wa ĩko yĩĩ kũthĩnĩkĩwa. Kenda mavuti aa mamanthe ũla mekalĩ, mamanthe ũla meũkua. Nũndũ imevĩvĩw'a vulotinĩ ĩtina. Vala itũĩ nĩ vulotinĩ ĩtina, na vaa next immediate neighbor nĩ sukulu yĩtawa Matuu Saint Austin Mixed Day School. Na ĩla mavuti makwatw'a, andũ asu me kĩlasinĩ nĩmeemwa nĩ ũsoma. Vulotinĩ vaa vausĩ andũ, na ngalĩko ĩngĩ vausĩ andũ. So it is an environmental problem. Kwoou tũkũlasya kwa ndaĩa, voswe urgent action, urgent action, nĩ kenda tũmine thĩna ũũ wa Matuu. Kĩla kĩngĩ down here, ve drainage ĩla yumĩte from Links ĩkatheea mpaka vaya kwa Square. Nayo nĩyamblokĩie andũ ma sanitation. There's a team which came here about a month ago. Na masisya na masya nĩmewa. Up to now we have not seen them acting. Kwoou ngũkũlasya nĩ kenda committee yo ĩno tũandĩke report nĩ kenda ĩ report ĩsu tũme hand over kwa ngavana nĩ kenda a implement resolution sya mbunge. O ĩngĩ, nzama ĩno nĩyaweta kana ta ĩkũendeea na ũsukumĩĩa nĩ kana kũĩkĩĩthya soko ũyũ wa Matuu nĩwambatw'a nginya iwango sya municipality. Committee ndĩwene ũsukuma nĩ kenda ĩkwate municipality status formally, yĩthwe na municipality nĩ kenda thĩna ũmwe ta ũyũ ũivetange. Ũkĩla ngwakikisia andũ ma akaaji ma Matuu nĩ kana ithyĩ ta silikalĩ wa Masakũ twĩsĩle through governor na committee ya bunge nĩtũũthũkũma mũno vyũ nĩ kenda tũhakikisye thĩna ũũ wa mavuti nĩtwaũmina. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, kuma vaa Matuu Yatta kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũisonga na mbee nĩ kana nĩ ĩvinda atongoi Ũkambanĩ kũia ũtee ivathũkany'o katĩ woo, kũkwatana na kũthũkũma kwa vamwe kũete ĩlembeta ya Ũkamba maendeeo. Nĩkyo kĩtina kya ũneeni wa ndongoi sya ĩkanisa na ndongoi sya kĩũteti kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba ila syavika kyathĩnĩ kya vamwe kya mboya kĩla kyaendeea mũsyĩnĩ wa Malili kauntinĩ ya Makueni, vala wanĩko katĩ wa ndongoi sya Ũkamba wawetekana ta kyo kĩtina kĩnene kya kũtiĩlwa ĩtina kwa ĩlembeta yĩ kĩmaendeeo. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Ken Mũlinge. Ĩvingũa ũneeni ũũ, ndongoi ya kyama kya Wiper na kĩtuĩ ngwatanĩonĩ ya Azimio, OKA Stephen Kalonzo Musyoka nĩwaweta ĩmwe wa mĩlati ĩla yĩ Ũkambanĩ ta ĩendee kwĩkusya kwa kĩlungu kĩnene, kĩndũ kĩla kĩthĩĩtwe kĩkonany'a na wanĩko katĩ wa atongoi ma Ũkambanĩ amwe maĩkala ngalĩko ya ũlei na kĩlungu kĩla kĩnini kĩ ngalĩkonĩ ya silikalĩ. Ataalamu maiweta mĩlati ĩtaĩle kwĩthĩwa yĩendee nesa kembw'a mbaĩ ĩĩ ya Mũkamba ĩ silikalĩnĩ. Look at it. Kibaki and I came, tukaanzisha jiwe la msingi hapa Konza City, African Savannah, Silicon Savannah. People are dragging their feet. And this is restoring Bishop Masika, capital ya Ukamba ya Masaku. It is going to come back through Konza City. And Konza City will prosper because you are going to get water from Thwake. There's a connectivity issue, Senator, and between you and Junior, Governor Junior and all the leaders, including Wavinya and everybody. Thwake Dam was another gift, a Vision 2030 project. Ndongoi ya kyama kya Wiper yĩivye ĩtheka kĩĩw'ĩte ĩlembeta ya Ũkamba ta yĩ vaa koti ta isio ingĩ sya vaa Kenya na taĩle kũkwata maendeeo ĩ silikalĩnĩ kana ĩte silikalĩnĩ. Vaa ivye ĩtheka ũneeni wa mũnini wa mũsumbĩ wa maendeeo ma Kenya ta mekũanywa kwĩanana na shares ila mbaĩ syĩ nasyo silikalĩnĩ. We are not demanding anything. Kaini mũtavi, the problem, my senior brother Bishop Mulandi, nĩ kwasya ĩ, nĩwe wasya andũ mauma vaa ĩ, maende makekale ovisinĩ sijui wa KURA, wa KeRRA, wa KWAP. If indeed every Kenyan is paying 1.5%, I don't know what levy. And it doesn't matter kana asu mekwĩva nĩ andũ ma Ilovi. Everybody is, not fuel levy, what is it? Housing levy fund. I'm just looking at one because there are 16 levies. I'm not aware of any country in the world as heavily taxed as Kenya. Na ndyaona uchumi wa duniani ũkwakwa na makoti ma mũthemba ũsu. Ndwĩvo. Haiwezekani. CAS mwoloote mũvĩanĩ wa ũiiti, James Kimanthi Mbaluka, ũla wavika mboyanĩ ii na ũla winaa mwalĩ wa silikalĩ, aiweta kĩeleelo kĩnene kya mboya ii ta kyaĩle ĩthĩwa mbaĩ ya Mũkamba kũkwatana na mbee wa kĩ atongoi ma mbaĩ maikwatana kũthi kũla kwĩ President William Ruto kũneenanĩsya maendeeo. Ngai nĩwe ũnengae andũ ivĩla. Kĩvĩla kĩla kyanengiwe MCA, tũkĩsherekee. Kĩvĩla kĩla kĩnengetwe MP, tũikĩsherekea. We should also celebrate and acknowledge that we also have one president wĩtawa William Samoei Ruto. Na twĩ na one president, ndi request. Nĩtwonie andũ ala twakũnie kula namo oyu. The president is there and doing a lot of development. Let us also think as a nation, as a tribe, how will we go to the president and talk to him as leaders? us. Politics will come in 2027. Let us go to the president, talk to him, for him to come to our region and for him to bring development. And therefore, that is another agenda that I lay on your table. Vala ikwata mbau mboya ii kũtwaĩwa ĩvinda kũthi ĩla ĩngĩ, o ĩngĩ wenda atongoi ma Ũkamba kũia ũtee maũndũ ma syama na kũtwaĩĩsya mboya ta ii syĩ na ũw'o na ũmĩlu. Atongoi, kweetanwa mboya ĩtimaanishaa syama. Kwoou mũvoyee andũ ala angĩ meũkilya meew'a mboya sya mũthemba ũũ syeetanwa makaileba o kĩ-syama, na mamwĩthĩe nĩmeetĩkĩla. Nũndũ tũtathaĩtw'e tũkombanaa ta mbaĩ, vai vaasa tũendete. Ĩndĩ nĩw'o ĩndĩ kana ti w'o? So I will request all leaders, if you know you are a leader, na kũtĩtanwa ũmbano wa Akamba, ũka, kyama tia vaya nza, woka vaa, ũkata Mũkamba, nũndũ andũ onthe ala matongoew'e nĩ mwaa na matikwenda ũmanya ngewa ya syama. Ngavana wa kaunti ya Masakũ Wavinya Ndeti, seneta wa kaunti ĩsu Agnes Kavindu Muthama, ndongoi ya mwĩĩtu kauntinĩ ya Makueni Mwondi Rose Museo, na mũnyanyae wa Masakũ Joyce Kamene Kasimbi nĩ katĩ wa atongoi angĩ ala mavika kyathĩnĩ kĩĩ kya mboya. Nĩ livoti ya Mũtongoi TV kuma Malili kauntinĩ ya Makueni. Nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Naw'o mũvĩa wa kũkitana na ndawa sya kũmila wa NACADA nĩwaweta kana nĩũkwĩthĩwa ũithũkũma wĩ mwamba na makundi ma kĩmbene nĩ kana kũolanga ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila kwĩ amũika kauntinĩ ya Mombasa. Ali Swaleh Nyamaina, ũla nĩ director wa bodi ya NACADA, nĩwaweta kana nĩmekũtũmĩa nzĩa kĩvathũkany'o ta mathaũ kũolanga namba ya amũika na ala methĩĩtwe mayĩkala mana na kũlika mĩtuonĩ ĩtaĩlĩte ta ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Tũelewe mbeange nĩ Angelina Musee. Aineenea ngalĩko sya Aldina Jomvu kavindanĩ kala wakwatĩanĩa na ikundi ya Sir Maurice Foundation kũthuthya amũika kwĩsĩla mathaũ, Ali Swaleh Nyamaina, ũla nĩ director wa bodi ya NACADA, nĩwaweta kana nĩmakũtũmĩa nzĩa kĩvathũkany'o ta mathaũ kũolanga namba ya amũika na ala methĩĩtwe mayĩkala mana na kũlika mĩtuonĩ ĩtaĩlĩte ta ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Pia sisi kama NACADA, we are looking to partner with like-minded like Sir Maurice in the future to make sure tume indulge more youth katika sports, ili watu waache, wajua youth wakiwa idle ndo ule wakati wanapata ile chance ya kuingilia drugs, na drugs zinawapelekea wao kufanya mambo ya kihuni na criminal na ujambazi kama hizi magenge unayaona ya Wakali Kwanza, wajukuu sijui wa nani. Nũkũweta kana kũkosekana kwa mawĩa nĩkw'o kwathotheete vanene amũika aingĩ kũlikĩlĩĩla ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila, vala athingĩlĩĩla vata wa ngwatanĩo katĩ wa mũvĩa ũũ na makundi angĩ nĩ kana kũolanga ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila na kũmovosya amũika aingĩ na ala maĩte nĩ ndawa ii vaa kauntinĩ ya Mombasa. Kwa hivyo sisi kama NACADA tuko na hiyo program, na karibuni tutapartner na kina Sir Maurice na wengine wale Mombasa, ili tuhakikishe kuwa vijana wamekuwa engaged na vijana wamekuwa wamepata kitu ya kufanya, waache kukaa maskani na kujitoza katika mihadarati. Kavindanĩ kau, Maurice Odero, na ũla nĩ mwene ikundi yĩĩ ya Sir Maurice Foundation, nĩwaweta kana nĩmatethetye amũika mbee wa 70 kwa kũmamanthĩa mawĩa ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana nĩmakwata ũndũ wa kwĩka nĩ kana kũmetana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Tumekuwa tukijaribu kuhakikisha kuwa vijana wetu wamepata ajira. Mimi katika Sir Maurice Foundation kuna vijana tumeweka katika coordination ambao wanafanya katika nyanja mbalimbali za ujenzi wa Mombasa County na Kenya mzima. Mimi mwenyewe naweza sema kuna vijana 79, sio 80, 79. Mwenyezi Mungu akinikubali kesho wanaweza kuwa 80. Wale ambao nimeng'ang'ana kuhakikisha wamepata ajira kwa nyanja mbalimbali. Ĩngĩ nũkũweta kana nĩmatambũkaa isionĩ ila amũika maũmbanĩaa na kũtwaĩsya mĩtuo ĩtaĩlĩte na kũmathuthya kũlika maũndũnĩ kĩvathũkany'o ta mathaũ, vala aumya wĩtano kwĩ makundi kĩvathũkany'o kwĩyumĩlya na kwambĩĩsya mĩlati ya kũmokĩlya amũika. Sasa hii kitu nafanya ni kitu naifanya kwa roho yangu, na naomba ushirikiano kubwa sana kwa wale ambao wameona hii kazi tunafanya. Hizi ni teams tumetembea nazo. Umeona imetoka Mireroni, Jitoni, Msufuni, Miritini, hapa Lidina kuna wazee. Hawa wanadada ni wasichana wangu, nilipata kama wanacheza mpira wakikopa nguo kwa wanaume. Mimi niliwapatia jazi wanacheza nayo. Sasa kazi anafanya ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Maũvoo angĩ ta nĩngũnengelelya vaya mwendonĩ wa saa 3:30 kwa oyu. Tiwa nesa, nyie nĩtawa Masi wa Kĩtaka, ũla ũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda.